Siema na kanale. Dzisiaj już jest ze mną Maruda. Siema. Dzisiaj zrobimy unboxing paczki Mr. Boxa. Wartość, no może ktoś będzie wiedział jaka jest wartość, możecie pisać w komentarzach. Zobaczymy, może komuś uda się zgadnąć. No, my wam właśnie pokażemy tutaj do kamery. Ponieważ tu jest to właśnie w ten sposób. O! To jest Tak pierwszy wygląda. Mr. Box. Tak. Zaraz go odpakujemy. Może weź statyw. Podnośnik do paczki. Dobra. No, to czekaj, ja tutaj odsunę. Sobie to ładnie, o tutaj damy. Może w drugą stronę jakoś tak na bok, Coś to takiego. wszystko. Bardziej w drugą stronę, w tą Aha. twoją. Dobra. No. I teraz damy ją. Może tak. Tak, no dobra. Tutaj nie musicie akurat widzieć, jak my ją otwieramy, Tak. tak zwanie. Także otwórz pierwszą paczkę. O, Tą kosą. Zobaczymy co tam w środku się kryje. spokojnie, trzeba uważać. Pomału otwierać, nie ekscytować się, żeby się nie pociąć. Bo wiecie jak to jest. O, tutaj mamy pierwszym Mystery Boxem podpisany Funke Dextrin. Oczywiście Panią Krysię mamy na nalepkach, jakby to kogoś interesowało. postaram się nie pokazać ceny, bo to jest No. tajemnica. Zapakowano przez panią Krysię, tyle wiem. Tak. Taką informację tu dostaliśmy. Spokojnie. Czyli to jest Dextrin Funke? No, trochę wyżej, nie, bo cały karton bierzemy z taśmy. Dobra, tam mamy takie coś, może kurczę, masz tam taki kubek, weź go podnieś z tyłu, Czekaj. bo zaraz będzie taka jadka trochę, bo to jest zabezpieczenie takie, weź tam z tyłu masz taki ten, weź to, tam z tyłu masz kubek. Czekaj, dobra. To jest z tej strony go. Już na pierwszy rzut oka rzucają nam się wlepy. Dawaj może zobaczymy jakie są w środku wlepy, mamy trochę wlepek, mamy takie oto popcorn darmowy. Chcesz spróbujesz, czy dobry jest? Dawaj. Dziękuję. Popcornu. Tutaj paragony, to nieważne. Daj mi te paragony może. Ja je... Nie, żeby zaraz nie było, że jestem sponsorem owych paczek. Tylko po prostu ja je muszę... Witajcie w Elicie. No. Tutaj nie wiem czy widać dobrze. To weź pokaż do kamerki ładnie. Tutaj mamy jedną. Ja już swoją mam, a ty? Takie coś? Z Kobrą O, 8. tej jeszcze nie miałem, to sobie ją wezmę. No to strzelamy. Proszę No to bardzo. Strzelamy. No to strzelamy. Odpalaj, nie dygaj. Tutaj następna odpalaj, nie dygaj, ale z inną szatą graficzną. O to. Machony, tam są ryby! Machony, tam są ryby! I na tą wlepę czekałem. No takie wlepki to są, Tak. przyznam szczerze, bardzo ładne. Elitarni piromani. Też Proszę bardzo. fajna szata graficzna. Do spodni noszę tylko szelki. 100 mm pani Krysia. O, tutaj widzimy wszelkie czwórki, prawdopodobnie. I ostatnia wlepa z panią Krysią. Piro is not a crime. No, Proszę bardzo. także tak to wygląda. Weź ten kubeł, będziecie prosił, tam z tyłu taki jest. Dawaj, pozbieramy te muszę- same takie śmieci najpierw są. Tak, bo to są jakieś kurde. A Później wiesz jeszcze co to jest? popcorn. Nie! Te pianki takie. To są były. pianki. Jakby cię uszy bolały, możesz sobie do uszu powsadzać. Patrz. Widziałeś? O, widzicie, patrzcie ile darmowych takich patentów dostaliśmy. No. Ojej, to trochę jest tego Pewnie zbierania. całe wiadro. Nawet nie wiem czy wiadro starczy. Będzie Na trzeba to to wszystko. upychać i później to jakoś wyrzucić, tak zwane. Jak to mówi patelnia, którego pozdrawiamy. Będziemy z nim też Tak. nagrywać. Który mówi tak zwanie. No troszkę, będziesz chyba musiał wyciąć ten moment w filmiku. Chyba, że kogoś interesuje, jak się papierki wyciąga profesjonalnie. Kurczę, niby mało, ale dużo tego jest, ci powiem. No. A jeszcze druga jest paczka. Taka. Nie wiem po co oni tu dali, no ale dobra. Zabezpieczenie. Panie kolego, lepsze.
Ale śmierdzi to. Strasznie taką zbuczyną, nie? Skąd ty wiesz, jak zbuczyna śmierdzi? Nie wnikam. O, dobra, tutaj już mamy w sumie... końcówkę. Dobra, to już. To nie sobie będziemy tak, że... zbierać. O, tutaj czekaj, tylko podnieść to, co ci z ziemi spadło. Weź to tam rzuć. To może będziemy... O, jeszcze tutaj takie coś... Jeszcze jedną wlepę znaleźliśmy. Dość taką... Proszę bardzo. Pokaż co to jest. Pokaż to. Ultra Factory, taka naklejka. Weź to jeszcze wrzuć, jak możesz tam do tego wiadereczka. Dobra, to może będziemy po jednym produkcie otwierali, co? Tak. To może ja zacznę. Uwaga, uwaga. Otwieramy pierwszy produkt z Mystery Boxa. I jest tu, uwaga, Screamy 5S. Jest to kategoria P1, emiter dźwięku. Ile mamy w paczce? 10 sztuk. Bardzo fajne emitery, Może polecam. nawet otwórz pokaż. Pokażemy wam, jak się prezentują. To są, Masz. to są prawdopodobnie te takie z tymi stojakami, żeby się nie wywrócił, bo one lubią, jak mają taką flarę, lubią w waszą stronę zazwyczaj. Tak, mówiłem, takie ze stopkami. Bardzo fajne, 10 zespół. Bardzo polecam tę otwórkę. Głośne. No tylko cena jest jaka jest, ale polecam. Kładziesz na bok. No, Dobra, to teraz ja. ja was Wszystko w stretch popakowane. Dokładnie. O, Co my tu mamy? Tłon Blue. TB5 tak zwane Tak. to jest. No co my tu mamy? Kategoria P1. 70 gram neku. Na C są. W środku ile będzie sztuk? Tam pisze, czy powinno dziś. 10. 10 sztuk. No, dobra. Jeszcze tego nawet nie miałem, ci powiem. Ale to spróbować. Poczekaj, bo tu jeszcze jedna A, paczka to jest. przepraszam. Tutaj mamy jeszcze To jest taki pirobajer bardziej bym powiedział. Octuplus Helmutus. No. Octuplus Helmutus, o. Nie wiem co to jest. 30 gram neku? To jest taki Bączki. pirobajer. Bączki jakieś. Pisze kategoria Kategoria 2. Tak. No. Myślę, że. No, różnym zobaczymy strzelaniu. co tutaj mamy. Uwaga, uwaga. Ładnie coś. Uuu. Proszę zobaczyć. Motylki od Funke. Zaraz wam powiemy. Do 60, no. Jest to, tego nie miałem osobiście jeszcze, jest to latające kółko, tak tutaj jest napisane na te motylki. Kategoria F3, czyli powinny być konkretne, w końcu funkowskie. Sztuk, coś pisze, czy coś takiego. Nie ma podanej ilości sztuk. Chyba. Ale wiemy, że jest 54 gramy neku na całą paczuszkę. Tak się prezentują właśnie one. Możesz sobie policzyć, kurczę. A chcecie się to jeszcze... 4 sztuki chyba, albo 5, coś takiego. Mniejsza o to. Naprawdę, to jest mniejsza o to. Dobra, następna paczuszka. Proszę bardzo. O, tutaj mamy w sumie takie selekcję zestawów tych petard. Funke Szlak 3. Co można o nich powiedzieć ciekawego? No to są petardy błyskowe, kategoria F3. Na całym neku mamy 50 gram. Nawet robią robotę. Ciekawe są. Nie mogę o nich powiedzieć złego zdania, tak samo jak, no wiadomo, 10 ma długą flarę, no i to jest, zaraz właśnie do nich podejdziemy. No, tutaj mamy Screamy 3. To jest 3S, tak. Kategoria P1 to są emitery dźwięku. 50 gram leku. na paczuszkę całą, tak? Tak. No, się zgadza. Tutaj mamy Funke Szlak dziesiątki. Oj, dziesiątki. Lecą, Aż lecą. lecą. Dziesiątki, tak. O, neku 121,2 gramy. To już jest Emitery dźwięku, konkretna kategoria petardka. P1 kategoria. Polecamy odpalać w nocy, zresztą polecamy też obejrzeć recenzję u Machonego. Tak. Można zobaczyć. Dobra, my nie będziemy przedłużać, tylko zobaczymy co tu jest. Coś twardego. Coś twardego jak pęto patelni. Wow! Proszę Państwa. Mamy tutaj paczuszkę Nebelschlagów. Paczuszka Nebelschlagów, tak się prezentuje. Rzucimy Wam niebawem wszystkie te
Filmiki od Funke, to jest kategoria P1, podobno 120 dB. Choć fajnie biją. Już wam mówimy, czy jest tutaj coś na temat ilości. To jest 10 sztuk w paczce. A całość gramatury na paczkę mówiłem, czy nie mówiłem ile jest? Nie mówiłem, nie? Chyba nie. Tu jest chyba nie napisane. Nie. Nie ma podanego, jest tylko 120 dB. Tak się prezentują one. 111 gram. O nie, Neku. to jednak są 2016 rocznik. Tutaj mamy paczuszkę z 2016. To ja sobie co? Losowanie wybierzemy jakąś malutką. Maszyna losująca się zmieniła, czy jak ty to mówisz? Tak, tak. Tu może być mój palnik, ale pewny nie jestem. Bo wiem jedno, że palnik na pewno zamawiałem. Nie. Nie? Coś innego, ja już to wyczuwam Ja już swoimi wiem chyba co to jest. palcami. Co tu może być? O tak! O tak! Owe rakiety! To są rakiety, popatrzcie. Kijek tylko trzeba do nich dorobić. Tak. Mówisz, no? Co znaczy? Patrzcie jakie piękne. Pokażę wam to z bliska. Rakiety naprawdę robią wrażenie. Klasa Łapie? F3, 50 gram. 50 gram na jedną rakietę. tak NWP. że- NWP. NWP. Tak, to są NWP-ki, tak. Screen Rocket. Tak, bardzo fajne rakietki. Trzymaj. Może nawet jedną dzisiaj można przetestować. Można? Dobra, to ja lecę dalej. Co my tu mamy? Weźmiemy sobie może to. O, Ci fajnie klei do palców. no, właśnie wiem. Co my tu mamy? Powiem wam, tutaj też mamy 3 paka. Bardziej dekstrinowy, ale mamy tak. Ojejku, tutaj się coś nam sypie. Widać, że dość stare to są petardy. FP3 TBC, klasa trzecia. Titan Blitz Crackling trójki to są. Z tego co tutaj widzę, tak się prezentują. Nie będę tutaj dał, bo naprawdę paczka jest paczka jest bardzo zdestruktowana, zniszczona. Rok produkcji 2016, 20 sztuk na paczkę. Dobra, lecimy dalej, bo nie mamy czasu dzisiaj za bardzo. Oho, tutaj kolega już widzi coś, co mu się podoba. Tutaj mamy Funkę. Funkę, Blue Funkę, czy jak to się mówi? O. Blue Funkę mamy. Blumkę. Kategoria P1, emiter dźwięku, tylko do użycia na wolnym powietrzu. Pamiętajcie. Hongkong, czyli wiadomo Chińczyki to robiły. Wszystko jasne. Tutaj mamy importera klasa F3. Takie szarki. PS5 szarki moim zdaniem lepsze od tych dekstrinowych, ale każdy ma swoją opinię. Także my lecimy dalej. Co mamy dalej? To ja znowu sobie jakąś malutką wezmę. O, A co? raz się żyje. Absolutnie. Nawet nie jestem potrzebny. Walkie-talkie wygrałem. Ohohoho! Co my tu mamy? Będziemy mogli pojedynek zrobić. Nitratę. Signalos 3 kontra Nitrateski. Tak. Mamy tą klasę P1. 123 dB. Czy ja wiem? Wątpię. Może. Zobaczymy. Patelnia by to przetestował pewnie zaraz na tym. Swoim Znaczy nie patelnia, tylko machony pewnie na swoim. Jak to się nazywa? kanale. Już był test tej recenzji owych tych i tych na Na decybelomierzu. Tak. Tak, no. Tylko nie widzę. Chyba nawet, nie wiem, może nawet nie pisze ile mają gram. Ale Nie, powinny mieć. Tu ma, tu z tyłu chyba masz. jest 60 gram neku. Na całą paczuszkę. Tak. Tak to wygląda. My lecimy dalej. Tutaj mamy coś już kurczę. No nie będę was oszukiwał, ale tu jest coś większego. No właśnie, ty to co największe bierzesz. Bo jestem dużym chłopcem. Możesz mi podać nóż? Bo tutaj mamy jakąś paczuszkę, ale ona jest dość, jak to mówi patelnia, tak zwanie zabezpieczona. I zaraz oczy wydłubuję jeszcze. Ojejku, co tu jest? Wyrzutnia! Ho, ho, ho! Mamy wyrzutenkę, proszę Państwa. Tej wyrzutni naprawdę się nie spodziewałem, że możemy ją kiedykolwiek dostać, hukową. Proszę bardzo, już Wam pokazuję, co to jest za piękna wyrzutnia.
taka ładniucieńka, proszę poczekaj, jest to wyrzutnia El Titano. Proszę bardzo, zobaczcie. Jest to ta większa wersja. Ile ona ma shotów? Klasa F3. 50 strzałów. Ile to ma? 50 strzałów, 20 mm. Dextrinowska. Bardzo konkretna, fajna wyrzutnia na dzisiejszym rynku. Bardzo mi polecam. Też na pewno w tym tygodniu wytestujemy. Może i być, że z panem J. No, także tak, albo z panem P, patelnia. Tutaj tak to wygląda, a my lecimy dalej. Co tutaj już mamy same komplety, bym powiedział tutaj. O, bardzo polecamy sklep Pirokit. Motylki. O, motylki mamy. Takie drugie, bo tam też mamy motylki. Denero. Kaliber B. Kaliber B. A ty jaką byś z ręki puścił? Ja Kategoria F3. Tu pisze latające kółko. Znaczy jest napisane, przepraszam. też miałem latające kółka, a to są motylki. No, No ale dla nich to są kółeczka. Także spoko. ciekawe. 48 gramów No. neku. Dobra. To, żeby nie było, też wezmę coś z tych mniejszych. O, tutaj mamy coś podwójnego. Nie wiem, może w tą stronę tutaj się przesunę. Fajnie też, że to jest pozawijane, bo nie trzeba się z tym jakoś mordować, żeby się do tego dostać. O! Serio? Nie no, spoko, spoko, naprawdę. Mamy Jumbo Color raz, Jumbo Color 2. Tylko już sprawdzę, czy wszystko jest to samo, bo mogą różnić się... Nie. Patrz na datę produkcji. 12. 2012 rok produkcji. 120 gram na paczkę to jest. Na taką malutką paczuszkę. Czyli możecie zobaczyć, co się dzieje z pirotechniką kiedyś, a dziś. Kiedyś były mocniejsze. Jest to emiter? Nie, jest to petarda błyskowa. Nawet to nie jest emiter, także naprawdę wow. One ponoć konkretnie biją te stare. Jeszcze nie miałem okazji testować starych, ale weź tam, możesz ten. Jakaś podłużna paczka. Podłużną paczuszkę mamy. Ciekawe, co to jest. Tylko na godzinę patrzę, jak coś panu koledze, nie? Ho, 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 ho! Co my tutaj mamy? od Screama. Proszę bardzo. Scream Racket trójki to są chyba. Tak. Rakiety klasy F3. Tak. F3. Tak. F3, no F3. Tutaj mamy... Masz. 30. NGP to są? 30 gram razy 4. No, 120. tak. Dobra. Ciekawe. Także my troszeczkę przyspieszymy, bo jeszcze trochę tego wszystkiego jest. Także dobra. Mamy tutaj coś bardzo lekkiego, czyli ja już wiem, co to jest. Daję sobie nawet rękę obciąć, nie otwierając tego, nie wiedząc, bo ja nie wiem, co tam z tego funkę było, czy tego deksyna jest, to nitratę. Ale jak nie, no to się myliłem, no to będziecie się ze mnie śmiać i tyle. Ale ja się w takich rzeczach nie mylę. Takie lekkie paczki to tylko nitratę. Bardzo fajne petardki. Tutaj mamy wlepkę, zaraz wam zademonstrujemy. O, tutaj mamy wlepkę. O, proszę zobaczyć. Mamy wlepkę. O, troszeczkę się... O, tutaj mamy, proszę bardzo, wlepkę, piromaniak. Proszę, nalep sobie, jak tam ci się podoba. O, i tutaj mamy piromaniaka prawdziwego, tak, tak. No i także już wam mówię, tutaj mamy nitratę. Jest to klasa P1 emiter dźwięku. Ile ona ma gramów? 20 gram na paczkę. Także nitratę tak się prezentują ładnie. O, także my lecimy dalej. Tak. Dobra, weźmiemy to. O, Coś ciężkiego. Coś ciężkiego. Pewnie cegły. mi się wydaje, że chłopaki nam cegły wrzuciły. Tutaj, proszę Państwa, mamy emitery dźwięku kategorii P1. Co to jest? Mixed Clouds. Tak. Co powiemy o nich? 136 gram na całą paczkę neku. Kategoria P1. Tak. Ciekawe. No, będzie, że bardzo Ciekawe. ciekawe. Może tak pokażę. Jak tu się wygląda. Właśnie. I tutaj mamy jeszcze Signalosy O, 2.0. przepraszam. Signalosy 2.0. No, chyba nie muszę przedstawiać, każdy A chyba wie, co tylko to jest. wiecie co, ja tylko sobie sprawdzę jedną rzecz, który to jest rocznik. I tu jest pająk? Patrz! Patrzcie co mamy
Patrzcie, dostaliśmy od Pirohitu produkt gratisowy, pajączka schowanego. Może go będzie widać, jak ostro złapie, o ile złapie, a jak nie złapie, to nie zobaczycie. Dostaliśmy od Pirohitu pajączka. Pani Krysia się go bała, wiecie, zadźgała szybko dziada. Tak, 2000... Który to jest rok produkcji? Bo mi się nie wydaje, że... 2008... Nie, to jest data przydatności. przydatności, właśnie o to chodzi. Data- No, 2018, zrobimy sobie test. 17, 18, dobra. To ja wyciągam przedostatnią paczuszkę z tej oto tutaj mystery boxowej rzeczy, a zaraz wyciągniemy coś naprawdę bardzo dużego. Coś, czego... Mamy coś po raz kolejny, a mianowicie są to Stream Racket 1? Dwójki. Jeden? Dwójki. Materiał wybuchowy, tak jakby ktoś nie wiedział. Klasa F3. 127 gram na całą paczkę, 2016 rok i są to petardki na NWP czy na... Nie mam podanych certyfikatu. Są... No albo jest, tylko go jak zwykle nie widzę. Dobra, mniejsza o to. Tak się prezentują owe rakietki, a teraz poczekajcie, bo będzie naprawdę szał z tymi, co teraz wyciągniemy. Także wyciągnij panie kolego. O! One trochę ważą. To można na bok. No, Gdzieś rzucić. Cyk. To tutaj. więc pomału, tylko żebyś... Emocje, żeby jakieś były nożykiem. Tu. Nie, nie, nie. Cyk. Ho. Dobra, szybciej, bo zaraz tam będzie. Kolega się już niecierpliwi, ale ja Komentarze wiem co to pisane. jest. No będzie, siedzi z tym nożem ten Sebix i nie umie sikorem używać kąsy. Dobra, dobra. Ja już wiem, jak to się używa. A więc są to tak zwane, uwaga, Aha. weź tu przed tym nożykiem lekko, tylko uważaj, delikatnie z nimi. Dobra, spokojnie. Teraz czekaj, o, trzymaj. Mało. Otwieraj, czekaj. Jeszcze z tej strony trzeba było przejść. Przed jeszcze nie. O, otworzyło się pudełko. O, Oj, co my tu mamy? Może pokażemy do kamery, proszę zobaczyć. Konkurencja dla rakiet Jokery. Jak to się nazywa? Super Blitz na rakietę. O, takie malutkie rakietki. mamy ich 10 sztuk. 10 sztuk, także to będą takie strzelanie okazyjne. Nie I do będziemy nimi tego strzelać. jeszcze rurka. Mamy rurkę. Oczywiście. No, tutaj mamy, tak się właśnie prezentują. Już wam mówię, ile to ma neku. Na całą rakietę to ma 60 neku, jedna rakieta. Wyobrażacie to sobie, to jest klasa trzecia. Nie, na pewno to nie jest klasa czwarta, tak żebyście sobie nie myśleli, proszę zobaczyć. CE, posiada CE. A CE, ładnie. No to jest funkowska, jak się nie mylę, tak? Funkę to jest? Funkę. Także może z Jaresem strzelimy sobie taką, co? No, także to są na pewno rakietki hookowe. I są to konkretne rakiety. Także Dałem radę. pierwszy box. Widzimy się niebawem na drugim Mystery Boxie. Tak. Także jak oceniasz od skali 1 do 10 tego Mystery Boxa? No, można tak powiedzieć. No, 8 bym dał. 8,5. 8,5. Ja mogę powiedzieć, że mogę dać tej paczce 10 na 10, bo to co chciałem, to dostałem tak naprawdę. Chcesz mieć rakietki takie, dostajesz takie rakietki. Chcesz mieć tą otwórkę, masz tą otwórkę, także no 10 na 10, jeżeli chodzi o to. Także no co, my się widzimy niebawem. Trzymajcie się, na razie. Na razie. Jo.